Greetings, greetings, greetings. So wi did a talk bout di gift dem weh di Holy Spirit gi wi. Tell mi something, which gift yuh want di most? And which gift yuh think a di most important gift? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop one comment below and share dis video wid everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul first letter to di Corinthian dem, chapter 14, from verse 1 to verse 25. So, more than anything else, unu fi want fi love other people. But unu fi well want di gift dem weh di Holy Spirit gi wi too. And di gift weh unu fi want di most a di one weh low unu fi carry message straight from God. Cause di one dem weh talk inna tongues, dem nah talk to people, dem a talk to God. Nobody can understand dem. Di Holy Spirit gi dem di power fi talk bout things weh nobody nuh know or understand. But di one dem weh di Spirit low fi carry message from God, dem a talk fi people understand. Di message weh dem carry help people fi get strong inna weh dem believe, push dem fi gwaan believe, and help dem when dem sad. Di people weh talk inna tongues only a build up demself, but di people weh carry message from God a help fi build up di church. Now, mi want all a unu fi can talk inna tongues. But more than dat, mi want unu fi can carry message from God come tell di people dem. Cause di one dem weh carry message from God more important than di one dem weh talk inna tongues. If when dem talk inna tongues, dem cyaan tell wi weh it mean. Now, bredda and sista, if mi come to unu and a talk inna tongues, how mi fi help unu if unu cyaan understand weh mi a seh? How mi fi help unu if mi nah come tell unu bout something weh God show mi or mek mi understand when mi a read him word? How mi fi help unu if a nuh one message from God mi a come tell unu, or a nuh teach mi a teach unu something from God word? If somebody a play one flute or one harp and a only one sound it can mek, how di people dem weh a listen fi know which song him a play? And di horn weh dem use a war time, if when somebody blow it, it nuh sound clear, which one a di soldier dem a go ready fi fight? A di same ting happen when unu talk inna tongues. If unu nuh talk so dat people can understand unu, how dem fi know weh yuh a try seh? A nuff different language deh inna di world, and inna every one a dem, di word dem mean something, so people can understand dem. If somebody a talk one language weh mi nuh understand, mi a go think seh dem come from one other country. And dem a go think seh mi come from one different country too. So, since unu a try hard fi get di gift dem weh di Holy Spirit gi, more dan anything else, unu fi try fi get di one dem weh wi help fi build up di church. So di people dem weh a talk inna tongue shoulda pray and ask God fi mek dem understand weh dem a seh. Cause if mi a pray inna tongues, a mi spirit a pray. Mi mind nah tek part. It nuh understand nothing weh di spirit a seh. So weh mi fi do den? Weh mi fi do a mek mi spirit pray, but pray wid mi head too, and think bout weh mi a seh. And when mi a sing praise to God, mi wi sing wid mi spirit and sing wid mi mind too, and think bout weh mi a sing seh. Cause if yuh spirit a pray and somebody weh nuh talk inna tongues a listen, how dem fi seh amen when dem nuh know weh yuh a seh? Yuh coulda nuh thank God inna one nice, nice way, but through dem cyaan understand, yuh wouldn't a help dem. Mi thank God seh mi talk inna tongues more dan unu. But when church a keep, mi woulda prefer fi seh five word weh people can understand and learn from, dan fi go seh 10,000 word inna tongues. Bredda and sista, nuh think like seh unu a pickney. Unu fi think like seh unu a big people. Only gwaan like pickney when it come to wickedness, cause pickney nuh do no heap a wicked sitten. It write down inna God word dat di Lord seh, "Mi a go send people weh talk all kinda strange language and weh come from nuff different country fi talk to dem people yah, and dem still nah go listen to mi, even after mi do all a dat." So den, di people weh talk inna tongues, dem a one sign fi di people dem weh nuh believe inna God. Dem a nuh fi di people weh believe. But di people dem weh carry message from God, dem a fi di people weh believe inna God, nuh fi di one dem weh nuh believe. Now, seh di whole a unu gather fi church and everybody inna di church a talk inna tongues. Wah happen when somebody weh nuh believe inna God, or somebody weh nuh know bout God come inna di church and hear unu? Dem nah go seh di whole a unu mad? But if somebody weh nuh believe or somebody weh nuh know God come inna di church and everybody inna di church a carry message from God, when dem hear weh unu a seh, dem a go know di truth and see seh dem a sinner. Dem wi see seh dem a sin and waan fi change dem ways. God message a go cause all a di sitten dem weh dem did hide up inna dem heart fi come out inna di open. And dem a go go down pon dem knee, put dem face a ground, and start worship God. Dem a go seh, "God really deh amongst unu." A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.